يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bann frer, bann ser, an premie, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou enn dua ki Rasoul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam finn ansegn nou, kan li finn montre nou pou dir, اللهم إني أسألك فعل الخيرات. Pou nou viv dan lobeisans Allah, se enn lord Allah. Se enn lord Allah. Me kouma nou pou viv dan lobeisans Allah e nou pou res lwin avek dezobeisans Allah si Allah so tawfiq pa lor nou? Mo explik zot enn zafer fasil. Enn dimoun, li fer lintansion pou sorti lakaz pou li vinn masjid. Letan li pe sorti lor sime, li kapav fer aksidan, li kapav tap ar loto, li kapav, enn kamarad pas get li, dir li rantre, nou al enn mayet. Savedir li pa resi vinn dan masjid. Bon, so lintansion, li pou et rekonpanse. Ena tro boukou, tro boukou, tro boukou bann components, ena tro boukou bann kiksoz ki nou pa trouve, kot Allah subhanahu wa ta'ala, li prezerv so bann serviter pou zot fer lobeisans Allah. Se pou sa ki dan Koran, bann anbiya alayhimus salam, zot dir, وما توفيقي إلا بالله. Pena personn ki fer mwa reisi fer sa bann aksion la, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, jalla jalaluhu. Samem ki nou apel sa an arab tawfiq. Bon, pena enn mo an kreol pou nou tradir lemo tawfiq. Lemo tawfiq ve dir Allah inn vers so faver lor nou. Kan nou fer nou zefor, li koumans par enn zefor de sa serviter la. Kan li fer enn zefor, Allah vers so rahmat la dan sa zefor la, li vers so barakat dan sa zefor la, li vers so faver dan sa zefor la, li reisi fer aksion la. Aster Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, اللهم إني أسألك فعل الخيرات. O Allah, mo pe demann twa dua pou mo reisi fer bann aksion ki bon. Subhanallah. Savedir, nou osi, nou bizin aprann sa ki nou demann Allah dua toultan, ki اللهم إني أسألك فعل الخيرات, dua Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, وترك المنكرات, ki mo kit move aksion. Parski enn insan li feb, خلق الإنسان ضعيفا, Allah inn kre insan feb. Kan li feb, kouma li vinn for sa insan la? Kouma sa insan ki feb la, li vinn for? Kouma sa insan ki feb la, li pou amenn enn match kont Shaitan? Kouma li pou lager kont Shaitan? Sa Shaitan ki inn port viktwar lor Adam alayhis salam, ki Allah finn ansegn Adam alayhis salam, nou sa insan la, nou, kouma nou pou kapav lager avek Iblis? Kouma? Ki sekre sa lager avek Iblis? Sekre lager avek Iblis, se mo al fer ittikal ala al-qawi, فأصبحت قويا. Letan mo al fer i'timad, mo al depann lor al-qawi. Al-qawi, kisannla? Kisannla al-qawi? Me kan sa serviter ki feb la, li depann lor Al-Qawi pou gagn proteksion Al-Qawi, setadir Allah Subhanahu wa Ta'ala, kont Shaytan. Ki ariv kan Shaytan, li pe get nou pou vinn atak nou, ki li trouve? Ki li trouve? Li trouv enn serviter ki feb, sou proteksion Al-Qawi. Shaytan ki dir? Shaytan dir, "Illa ibadaka minhumul mukhlasin", exsepte to bann serviter ki to'nn proteze, ki to'nn swazir pou proteze. Ala nou pe donn sa sekre kouma Allah swazir nou pou li protez nou kont Shaytan, se o moman sa serviter la, li pa depann lor so konesans. Mwa, mo konn Koran, mo konn Sunna, mo konn Bukhari, mo konn Muslim, mo aprann Arab, mo kapav tradir Arab, mo master dan Arab, mo PhD dan Arab, mo PhD dan Aqida, mo PhD. Me sa ti dimoun la, li, kouma li pou al lager avek Shaytan? Non. Konesans, nou oblize ena. Se pou sa ki nou pe asize pou aprann dan masjid. Kifer nou pe asize pou aprann dan masjid? Pou nou gagn konesans. Kan nou gagn konesans, nou met an pratik. Anmemtan, nou depandans pou nou gagn proteksion Allah kont Shaytan, nou al rod li avek Al-Qawi. Letan Allah Subhanahu wa Ta'ala, li poz so proteksion lor sa serviter la, kan Shaytan gete, ki li trouve? Li trouv enn serviter sou ki zafer? Sou proteksion kisannla? Allah. Kouma li pou lager li? Pa pou kapav. Aster sa ki mo'nn dir zot la, ena enn ayat Koran ki dir sa. Allah Subhanahu wa Ta'ala dir dan soura 16, "Innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun." Shaytan pena pouvwar, mem enn zenn garson avek tou so gariz, tou so dezir ki ena alinterier, enn zenn zanfan avek sa fitna sexiel ki ena. Ou kone, sa waves ki pe traverse dan ler la, enn waves, apel sa sexual waves. Ki fer? Be sex partou, sex dan sipermarse, sex dan bis, sex video, sex. Si enn dimoun, li pa konn protez li, li pa konn rod proteksion avek Allah, letan li ouver Facebook, swadizan li pe al ekout kozri, avan li pas ar kozri, li pas ar 10 video sex. Lerla, enn dernie segonn, li nek get enn tigit kozri, lerla li dir, "Be, mo ti pe ekout kozri." Ou sa letan li ouver YouTube, letan tou sa bann sexialite video la pe desann lor sa zenes la, mo dimann mwa kouma sa zenes la li proteze. Me si sa zenes la, li aprann so din depi zenn, qalbuhu muallaqun bil masjid oubien muallaqun billah, ou sa nasha'a fi ta'atillah, enn zenes ki grandi dan lobeisans Allah, enn zenes ki atase avek lakaz Allah, enn zenes ki atase avek konesans, avek lapratik, avek da'wa, avek sabar, lapasians. Be lerla, Allah Subhanahu wa Ta'ala, kan li al rod sa proteksion avek Allah, Allah protez li. Kouma Allah trouv nou, nou pe anvi zwe sa match la individiel pou nou dir, "Mwa, mo'nn manz avek Shaytan," Allah kit nou. Letan li kit nou, ki arive? Shaytan ki dir, "Korek, pa zordi, pa demin, pa 5 an, pa 10 an, avan to mor, mo gagn twa." Par kont, sa serviter feb la, li rekonet so febles. Selman li pe fer zefor anmemtan. Li rekonet so pese, selman li pe fer zefor anmemtan, li pe fer tawba anmemtan. Li sipliye Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu pou protez li. Letan Allah poz so proteksion, lerla mem realiz ayat Koran dan soura An-Nisa, "Inna kayda ash-shaytani kana da'ifa", plan Shaytan li vinn feb. Kan plan Shaytan vinn feb? Me eski plan Shaytan pa ti feb pou Adam alayhis salam? Kouma li port viktwar? Allah dir, "Fa asa Adamu rabbahu faghawa." Allah pe dir dan Koran, "Fa asa Adamu rabbahu faghawa." Adam alayhis salam inn dezobeir so Rab. Selman li pa ti ankor vinn nabi, fer atansion. Li pa ankor vinn nabi, parski enn nabi li masoum. O moman li gagn noubouwat, li vinn so proteksion Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluhu. Adam alayhis salam. Alor nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, la sa ki mo pe explike, mo pe dir bann frer ek bann ser, ki Allah Subhanahu, mo'nn koumans mo leson par enn zafer. Kifer? Mo al fer leson vel. Letan namaz Isha, ti ena apepre sink saf. Letan fer leson, se sis dimoun. Alor, ena boukou, nou kapav met enn lalis, mo kapav fer enn lalis momem par lord Allah, mo kapav mete ki bann rezon enn dimoun pa asiste leson, mo kapav met tou bann rezon ki kapav ena. Sakenn pou ena so rezon. Wi, non? Rezon la, li kapav diviz dan de group, rezon valab e rezon pa valab. Selman tou pou tom dan sa de tip la. Mo kapav met 20 rezon, malad, lopital, pa ankor manze, inn fatige, sorti travay, tou bann, mo ena pou al vizit vwazin, madam dan loto pe atann, anfin, tou exkiz ki enn insan kapav ena, nou pou diviz sa bann exkiz la an de kategori, exkiz valab e exkiz non valab pou li kit sa konesans la. Right la. Ladan, li ena so, li pa kontan figir sa orater la, li kont so jamaat inn dir li pa bizin ekoute tou. Inkrwayab, enn dimoun li anpes enn lot dimoun pou ekoute. Non, les li ekoute, apre li deside si bizin ekoute, pa bizin ekoute. Mwa kifer mo bizin anpes li, lor ki baz mo anpes li? Savedir, mo anvi ki sa dimoun la, li ekout zis mo tousel. Right? Me non, finalman, li pa sa. Finalman, letan mo reflesi, non, Allahumma inni as'aluka fi'l al-khayrat wa tark al-munkar. O Allah, donn mwa tawfiq pou fer bon aksion e protez mwa kont mo fer move aksion. Letan Allah donn tawfiq, dimoun la, li asize. Mwa, mo konn dimoun, personelman, pa bizin dir non, pa isi, pa dan nou masjid, pa res dan nou landrwa. Savedir, dimoun la, li'nn customize so lavi otour din. Savedir, li'nn prepar so travay pou li kapav asiste leson, pou li kapav pran leson, pou li kapav donn leson, pou li kapav ed enn dimoun ki malad, pou li kapav ed enn dimoun pov. Anmemtan, li ena so travay ki, so prop travay profesionel ki li bizin fer, li ena so madam, li ena so zanfan. Sa kouma nou apel sa? Nou apel sa tawfiq min Allah Azza wa Jal. Allah pe donn tawfiq sa dimoun la pou li viv dan sa milie de din la, aprann konesans, partaz konesans, fer da'wa, pran lapasians, partisip ek dimoun ki feb, ed bann dimoun ki pe bizin ed, al vizit malad, al dan mayet, tou sa bann lansegnman ki Lislam inn done la, nou apel sa Allah so tawfiq lor enn serviter. Sa kler? Sa se pwin nimero 1 pou nou leson azordi. Selman boukou dimoun, li panse, mwa, mo'nn deside pou pa asize mwa. Parski to ena drwa deside, pa vre? Lerla mem ki, kouma nou pou amelior enn lanvironnman? Kouma pou fer sa? Nou'nn fini konpran ki nou zanfan, li bizin grandi dan sa lanvironnman. Bann frer ki travay dan ladrog, zot kapav rakont, aster la, ena enn frer ar mwa la, frer, ser ar mwa la, mo kapav fer li vinn divan zot la, li rakont zot ka ladrog madam, zot gagn sok, zot tom san konesans. Aster la la, frer la pe asize divan mwa la. Wi, non? Si nou rakont ka ladrog madam Moussalman, aster la la, aster la, mo fer li vini rakonte la, zot gagn sok. Be sa sosiete koumsa la, be mo zanfan, mo tifi, mo madam, dime ki pou arive? Dan 15 an, dan 20 an, dan 30 an, dan 40 an, si pena lavolonte, volonte de bann ofisiel, savedir ofisiel, mo pe dir, ADSU, lapolis, CID, ek so bann informater, avek so gouvernman, avek so zidisier, avek so mazistra, avek so prizon, tou sa laparey Leta la, si pa pe kapav aret ladrog, savedir nou, Moussalman, kouma nou pou fer, ki pou ariv nou ale, ale? Lamem aster la, si met foto kantite Moussalman ki mor avek ladrog dan Plaine Verte, pa pou ena plas pou met foto. Si met foto sak fami, ki kantite fami Moussalman inn mor avek ladrog, me pa pou ena plas dan Plaine Verte. Mo pa bizin vinn dir zot la 13 an, 14 an. La, mo ena enn kes anba mo lame, enn tifi 14 an, li pe anbet so mama, so papa, li pe al dormi anba pon avek enn bolom 62 an. Ay la, halat, mo pe donn zot halat oummat. Me selman, Moussalman, li, li pa pe gagn sa traka. Kouma pou sorti ladan? Mo bizin aprann mo din. Mo bizin met an pratik mo din. Mo bizin fer dawa e mo bizin pran lapasians. Pena lot solision sa, pa pou ariv nanye. Malaika pa pou vini pou anlev bann droge, malaika pa pou vini pou tir bann move dimoun pou anlev zot, non. E kouma dan Fajar, mo'nn dir bann frer ki dan namaz Fajar, dan namaz Maghrib, kan mo explik Kitabul Kabair, mo dir ki bann sahaba, zot, zot poz kestion avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki ete bann gran pese. Pou zot protez zot kont gran pese, savedir zot bizin dimande, zot poz kestion. Enn dimoun, li kapav relizie, li viv so din. Enn ser, li reliziez, li viv so din. Li pe anvi viv so din. Selman, li pa pe kone ki kiksoz ki haram e ki kiksoz ki faraz. Li pa kone. E kan li kone, toutswit li met an pratik par lord Allah. Parski li, li'nn fini soumet a Allah, selman li mank konesans, sa se enn kategori. Enn lot kategori, li pa ti kone, kan li'nn kone, li ena difikilte pou met an pratik. Pena okenn problem. Allah subhanahu wa ta'ala, li donn lokazion, dimoun fer tawba, li sers led, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. O Allah, ed mwa ala dhikrika, pou mo fer to zikr, wa shukrika, pou mo remersie twa, wa husni ibadatik, pou mo amel enn ibadat ki tre bien fe, enn ibadat ki bien fe. Pa enn ibadat kas lagel, kouma nou dir an kreol, non. Enn ibadat ki bien fe. Kan ou trouv zenn la pe diboute dan saf, li'nn diboute pou fer so de rakat, sa zenn ki ena 13 an, 14 an la, kan ou trouv li rant dan saf, depi par deryer ou fini kone sa garson la, Allah so gidans lor li. E akote li, enn lot zenes 14 an, mem laz ar li, dan mem klas pe fer swalat, lot la la, li pe fer, li pe krak so ledwa, li pe tay so zong, li pe tir so mouswar dan so pos, li pe dres so seve, la, li dan swalat mem. Ki diferans ena ant le de? Diferans ki ena ant le de, enn la Allah so tawfik lor li, lot la la Allah so tawfik pa lor li. E kifer? Kifer ki Allah so tofik lor enn zenes, li pa lor lot la la? Parski sannla la, li, li konsian, li ekoute, li met an pratik, li responn, e li aprann, li pran konesans. Right. Vit, vit. Savedir 49 ziska 55, mo met zot dan mood semenn pase. Mood semenn pase, dan Ramadan, sa enn mwa ki pli rapros nou avek Allah. Kifer? Ayo, vit, vit. Kifer mwa Ramadan, se sel mwa dan enn an ki enn dimoun li rapros plis avek Allah. Kifer? Dir mwa? Non. Shaitan atase, non. Redir, redir. Parski dan Ramadan, ena kat pilie Lislam nou met an pratik, e pilie Lislam, sa enn aksion ki Allah pli kontan ki bann serviter servi pou rapros avek Allah. Right la. Lerla, Allah inn donn bann fasilite, bay abou, linn atas Shaitan anmemtan, linn ouver laport Jannah, linn ferm laport Jahannam. Sa se bann bonus ki Allah donn nou, bonus. Parski si dimoun la, li pa met an pratik so kat pilie, bonus ki pou servi li? Ki bonus servi? Enn dimoun li res dormi dan Ramadan, kouma li fini fer Fajar, li vini fer sehri, li fer namaz la lakaz mem, li pa vinn dan jamaat, li dormi ziska Magrib, li leve, li iftar. Me ki zafer kot pilie Lislam pe rapros li avek Allah subhanahu wa ta'ala? Pa pe raprose. Alor, dan Ramadan, se le sel mwa ki enn serviter li rapros plis avek Allah, parski dan Ramadan, se le sel mwa ki nou gagn pou met an pratik kat pilie. Right la? E Allah li, dan sa mwa la, li donn motivation. Bann la dan konpagni explik motivation. Allah fini donn motivation 1443 lane. Bann la koz engagement. Allah fini montre nou kouma nou gagn engagement. Pe koz bonus, inn fini explik bonus. Inn koz rewards, inn fini explik rewards. Inn met tou sa la dan Ramadan pou ki bann serviter Allah zot shawq. Zot shawq, nou apel shawq, enn dimoun kan li tann dir sa briani la, li lor dam, e inn fini teste koumsa, li inn fons kouyer andan, fer tok, pena tase, pena nanye, diri tou, dir ou angre, sa dimoun la kan li pou al manze, li pou al manz avek enn shawq. Sirtou si li pa manz briani 6 mwa. Nou, aster la, nou manz briani preske toulezour, letan pe kwi, ena ankor, ena dan frizider. Letan nou pe kwi, ankor ena seki pou lafwa pase dan frizider. Boukou plas, kot mwa mem li koumsa. Allahu musta'an. Right la. Be sa shawq, pena enn shawq pou al manz sa manze la la? Be pou fer ibadat, ena sa shawq la, Ramadan pe vini la, bann moumin, zot pe prepare, zot pe aprann. E mo finn explike kifer bizin aprann, mo pa pou retourn ladan. Savedir dan Ramadan ena sa, kler? Ale, kifer Ramadan, Allah inn fer faraz roza? Kifer? Pou gagn taqwa. Nou tou fini aprann sa. Pou gagn taqwa. Ramadan se enn laparey, Ramadan se enn madrasa, Ramadan se enn lekol ki kan bann serviter Allah rant ladan, kan zot sorti, zot sorti avek ki ete? Avek taqwa. E mo fini explike dan bann leson pase, zot bizin revize, right la. Ekout bien aster. Taqwa la. Allah pa aksepte personn so aksion exsepte si enn muttaqi. Kan ou tann sa, ki reaksion? Fek mo dir, ba Ismet, ala mo pe donn ou enn ayat Koran, Allah dir, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin," ki Allah i aksepte selman aksion de bann muttaqi. Ki dan mo latet, ki zafer, kouma dir, fek mo dir enn zenn pe ekout sa la. Mo ena pou gard roza, Allah inn dir dan Koran, dan Soura Maida, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin," Allah aksepte selman ceux qui sont des muttaqi. Ki zafer ki bouz dan latet mo bizin la? Dir mwa? Exakteman. Mo bizin fer zefor pou mo rant ladan, parski si mo pa rant ladan, mo aksion pa pou aksepte. Sa se Koran sa. Selman, zot bizin konprann zafer. Mo finn explik taqwa semenn pase. Ena taqwa diferan nivo. Fer kouma dir, nou dir ena 70 lord Allah pou fer aksion. Enn lexanp, mo pe dir, nou dir 50, e ena 70 aksion ki nou bizin pa fer, haram. Ena 50 faraz, apre ena 70 haram. O komansman, enn mousalman, li bizin fer lintansion pou met an pratik tou faraz e pou kit tou haram. Sa, li bizin fer sa lintansion la. Lerla, an se moman, ki pou arive? Li pou gagn tes. Ki pou arive? Li pou gagn tes. Dan 50, konbien to pe gagne? Konbien pwin to pe gagne? Sa bay la pe gagn 25 lor 50, lot la pe gagn 30 lor 50, lot la pe gagn 40 lor 50, bann aksion faraz la. Dan kote haram, Sa bay ki pe gagn 25 lor 50 dan faraz la, li pe gagn 70 lor 70 dan haram, li pena okenn haram dan so lavi. Lexanp, mo pe donn la, lexanp. Zot trouve? Ale, kouma ou pou konn sa, ou? Bay Mahmoud, kouma ou pou konn sa? Ou trouv enn dimoun pe marse lor sime, ou trouv li inn abiye, ou sa pa'nn abiye, li met zilbab, li pa'nn met zilbab, li ena labarb, li pena labarb, li rant dan masjid, li pa rantre. Kouma nou pou kapav evalie sa? Nou kapav evalie? Parski li tre difisil pou evalie, parski Allah pa'nn avoy nou pou evalie dan dunia. Allah inn avoy nou pou pas mesaz dan dunia. Allah inn avoy nou pou kan ou trouv enn kiksoz ki haram, ki enn dimoun pe fer, dan bon fason, ou konsey li, ou ordonn li, ou montre li, ou anpes li fer lemal. E enn kiksoz faraz ki li pa kone, ou ansegn li, ou montre li ki bizin fer sa aksion la. Parski dan baz enn mu'min, dan fondasion enn krwayan, ki fondasion bizin ena? Mo bizin met an pratik tou faraz, mo bizin res lwin avek tou haram. Omoman li fini fer sa lintansion la, li bizin ena so papie ek so plim. Li bizin kone konbien kiksoz faraz ena e konbien kiksoz haram ena. Lerla li koumans travay. Sa mo'nn pase, sa mo'nn pase, sa mo fel. Kot li pe fel, li demann pardon. Kot li pe fel, li demann Allah dua pou ed li, pou li met an pratik. Sa se lavi enn mousalman. Parski ki apel lasal lexame? Ale, mo explik zot enn zafer, fer li vinn fasil. Nou rant dan lasal lexame, 20 zelev pe asize, ou trouv enn poz so plim pe dormi. Ki li pe atann? Li pe atann Jibril vini reponn pou li? Non, ki li pe atann? Li pe atann bann lezot zelev fini reponn tou, apre donn li papie pou li kopie. Letan lexame fini, li rann so papie, li ale. Ki li pe atann dan axirat? Ki li pe atann? Mo pe demann zot enn kestion, eski li pa fasil pou konpran? Dunia se imtihan, ena bann kiksoz faraz pou fer, ena bann kiksoz haram pou kite. Kler la? Ena kiksoz faraz pou fer, ena kiksoz haram. Zot tou parmi nou la, zot tou ena zot homework pou fer, e zot tou pou pas dan tes, dapre seki Allah inn deside, lor sa bann aksion la, sa bann parol la. Kler la? Answit, ena pase, ena fel. Ena pase 100%, ena pase, pena pase 100%, pena. Ena pase 90%, ena pase 80%, ena pase 70, apre ena pase 50. Apre ena fel 49, ena fel 40, 35, 30, apre ena fel 0 pwin. Kisannla ki pou desid sa bann marks la, bann pwin la? Kisannla ki pou desid sa? Kisannla? Ki zot dir bann zenes? Kisannla ki pou donn mwa? Kouma pou ena sa rezilta la? Kot li pou sorti sa? Sa rezilta la pou sorti depi dan mo liv aksion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innama hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffiha lakum." Li dir ki Allah subhanahu wa ta'ala pou dir, sa se zot aksion ki mo ti gard li kan zot mor. Aster azordi mo pou rekonpans zot dapre zot aksion. "Faman wajada khayran falyahmadillah." Selwi ki li trouv dibien dan so rezilta, so rezilta pozitif, ki li fer? Li remersie kisannla? Allah. "Wa man wajada ghayra dhalik", si dime ou ti pe kasiet, ou ti pe paret dan premie saf, ou ti enn sef dan fer ribat, ou ti enn sef dan fer fitna, ou ti pe zwe lekours, ou ti enn madam, ou ti pe fer zina. Selman ou dan premie saf namaz. Letan rezilta vini rouz partou, ki arive? Kisannla ki an tor? An shaytan an tor, inn behka twa. Pa vre? Non, insan li pou dir samem kot Allah, ki li pou dir Allah? Li pou dir Allah koumsa, shaytan, Allah, shaytan, inn port viktwar. Ou kone shaytan ki pou dir? Wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr, inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqq wa wa'adtukum fa akhlaftukum, wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li, fala talumuni wa lumu anfusakum. Zour qiyama, kan dimoun pou dir shaytan, shaytan dir, "Eh, ki ariv twa? Mwa, mo pa ti ena pouvwar lor twa, mo pa kapav kontrol to latet ek to lespri. Kifer to dir mwa dan lobeisans Allah, to pe avoy tor lor shaytan? Kifer kan to ena pou aste laviann, to pa aste laviann lisien?" An, to konn deside. Kifer to pa aste laviann pouri? Parski to konn deside. Kifer to aste poul fre, to pa aste poul ki'nn pouri kan pe zete, kan Sante-Claire pe zet poul, li pe avoy sa dan bann lezot plas pou met zot. Enn dimoun li vinn get mwa, li dir mwa koumsa, sa poul, ena bann poul ki nou ramase depi dan enn sertenn magazin, mo pa mansionn so nom, lerla nou amenn li dan lindistri, nou relav li, lerla nou larg li dan bann restoran. Dimoun ki travay ladan pe dir sa la. Mo dir, "Ba la, ou pa gagn drwa travay ladan." Zot trouve? Alor, se nou aksion ki pou paret dan nou liv, bann frer. Se nou aksion. Alor, ki nou travay lor la? Alor, "Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin." Inn ariv 59. 4 minit anplis. Kan nou pe tann sa informasion la dan Koran, ki Allah aksepte selman aksion de bann muttaqin, nimero 1, nou fer tawba. Nimero 2, mo fer lintansion dir, lintansion ferm. Ki lintansion? O Allah, donn mwa tawfik pou met an pratik tou bann faraz e pou kit tou bann haram. Kler? Anplis, mo travay lor la, mo fer mo zefor dousman, dousman, avek led Allah, inshallah, dimoun la, li pou vinn enn muttaqi, dapre so degre, li pou monte, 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 ziska Allah inn ekrir so dernie daraja ki li pou kontign monte. Kler? Right. Leson zordi. Ki nou dir, muttaqi? Sa kan mem rapel la. Muttaqi ki ve dir, enn muttaqi? Selwi ki fer bann kiksoz obligatwar, obligatwar, faraz, e li kit bann kiksoz haram. Right. Dan sa leson azordi la, mo pou esey donn zot kelke bann kiksoz haram ki gro gro. Zis kom nimero 1, enn form dedikasion ki sa se bann haram, anmemtan, vi ki li bann gro gro haram, ena ankor gro haram, me nou pa pou gagn letan fer tou sa la azordi, inshallah, dan Ramadan avek dan namaz Maghrib, mo pou explik enn par enn tou bann gran pese, inshallah, dan salat Maghrib, toulezour. Dan Ramadan, li pou vinn dan Fajar, e osi, mwa, mo leson, li pou tom dan Ramadan, dan vandredi, apre Tarawih, mo pou kontign explik bann gran pese. Azordi la, vi ki Ramadan pe aprose, nou pou esey aprann bann sertenn gran pese ki pena okenn diverzans dan ummat. Ki pena? Pena diverzans, pa pou dir lot mazhab, lot alim inn dir gagn drwa, lot inn dir pa gagn drwa. Non, non. Bann haram ki haram, qat'i, dan Koran ek dan Sunna, li haram. Kifer? Parski amwin ki mo pe esey ki nou bouz enn kiksoz dan leker nou bann frer, par lord Allah, kot nou pran sa konsians ki ena haram, e nou bizin res lwin avek haram, e sa lalis la, se kelke de bann haram. Kler? Se pa tou bann haram, non. E kan mo pe site bann haram la, mo pa pou rant dan detay. Kifer? Sak haram ki'nn mansione dan hadith, ena enn ayat Koran pou li. Inkrwayab sa. Al-Bardiji dan Kitab al-Kabair ek Al-Dhahabi dan Kitab al-Kabair, se de liv ki explik bann gran pese. Kitab al-Kabair Al-Bardiji, se seki mo pe fer dan namaz Maghrib. E Kitab al-Kabair de Al-Dhahabi, Imam Al-Dhahabi, rahmatullah alayh, dan so liv Kitab al-Kabair, toulede ki zot dir, zot dir pena okenn kabair exsepte ki dan Koran ena so ayat Koran. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn explike dan Sunna. Kler la? Parski kouma nou pou kone enn aksion haram? Kisannla ki desid sa? Zis Allah ek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Allah so travay, so zizman lor kiksoz haram, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan soura A'raf, parmi so bann job description, "Wa yuhillu lakumut tayyibat, wa yuharrimu alayhimul khaba'ith. Wa yuhillu lahumut tayyibat, wa yuharrimu alayhimul khaba'ith." Parmi job description de nou Habib sallallahu alayhi wa sallam, fer kiksoz ki bon, halal pou nou, e kiksoz ki pa bon pou nou, haram. Kler? Mo redir sa fraz la, mo pou poz enn kestion la, bann zenes. Tann bien, hein? "Yuhillu lahumut tayyibat", li fer kiksoz ki bon, halal, e li fer kiksoz ki pa bon, haram. Savedir kiksoz haram ki ete? Kiksoz pa bon. Be enn zafer extra lozik, very formal, li formal. Formal vedir tou dimoun konpran. Kan dir haram, savedir kiksoz la pa bon. Kisannla ki deside kiksoz la pa bon? Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. E ansegn Rasoul sallallahu alayhi wa sallam par wahi, sa kiksoz la pa bon. Aster si mousalman la, li fer sa kiksoz pa bon la, lerla ki arive? Lerla zour Qiyama, letan rezilta sorti, lerla ki li dir, profeser inn fer erer dan korize. Nou lakaz, nou bann zanfan ki dir, profeser inn mal koriz papie pa. Mwa, mo ti bizin gagn 48 lor 50, li donn mwa 32 lor 50. Nou get profeser, e ta ouver papie, ou trouv 10 kestion res blank, blank, pa'nn reponn. Sa se seki arive dan lekol. Me kot Allah ki pou arive? Ki pou arive, tchatcha? Ou pou diskit avek Allah? E ta ou diskit avek Allah, ki pou arive? Dir mwa. "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Sa soura Yasin. Kan nou pe koumans diskit avek Allah, an de diskite devan Rabbul Alamin. Dapre twa, Rabbul Alamin, li zalim. Dapre twa, Rabbul Alamin, li pena raham. Dapre twa, Rabbul Alamin, li pa ti alim. Dapre twa, Rabbul Alamin, kan to ti pe fer pese an kasiet, li pa ti kone. وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون. Ki kalite ayat Koran sa, mo bann frer? Sa ayat Koran la, mo pe lir li, lamem la mo lame pe drese. Ki ete? Allah pe dir, وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم. Ki arive? Zot ti pe panse zot ti pou kasiet? E ki zot lapo, zot lwi, zot lavi pa pou temwagn kont zot? Allah dir, ziska mem bann dimoun la ti pe panse ki Allah pa kone seki nou pe fer. Dan axirat, li pou pans sa? Lerla ki pou fer? Kan li koumans diskite, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Zot kone kifer Allah met sa dan Koran? Parski enn dimoun kan li al fer pese, li pa pou kapav tir so lapo, li kit kot laport, apre li rant zis san lapo, li al fer pese. Reflesi. Kifer Allah inn dir, نختم على، وتكلمنا أيديهم. E dan soura Fussilat, جلودهم, zot lapo ki pou dibout temwin kont zot. Me kan to al fer pese an kasiet, personn pa pe trouv twa. To al fer li dan Taiwan laba kan to al aste lartik. To al fer li dan Lasinn kan to al aste lartik. E to pa amenn personn ar twa pou personn pa konn to bann sekre. Bien bon, personn pa konn to bann sekre, me selman to lapo, to lapo ek to pouvwar gete, to zorey, to pou kapav blok to zorey, to lizie, to kapav tir to linz. Personn pa trouv twa. Me selman to lapo ki to pou fer? To pou tir to lapo osi kan to al dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Zour qiyama, Allah dir, اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. Zot lame ek zot lipie pou temwagn kont zot. Ay, nou fini ekout sa la, nou fini pare. Tou frer, tou ser, tou bann dimoun pe gete la, dir korek, nou fer dwa avek Allah aster la la, nou fer lintansion tawba, papa, ase. Nou ekoute Jumma tawba zordi, Sheikh Zubair. Tawba. Kone kan fer tawba la ki arive sa? Sa inkrwayab sa din la. Sa din la, enn din ki sorti kot Rabbul Alamin Jalla Jalaluhu. Ki ete sa din la? إلا من تاب وآمن. Zot ekoute, وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Allah sanz tou sa move aksion ki ou'nn fer dan ou lavi la, kan ou fer tawba, li sanz li an bon aksion. Pa zis li pardonn ou bann pese. Non! Rabbul Alamin Karim, se sa mo Jumma ki mo'nn fer dan Vel zordi, kifer insan inn detourn li avek enn Rab ki si zenere. Ekout Jumma la. Enn Rab ki zenere, Karim. Rab ki, Ramadan pa Karim, hein, Ramadan li Mubarak, fer atansion, pa dir Ramadan Karim. Nou dir Ramadan Mubarak. Rabbuna Karim, nou Rab ki Karim, ki zenere. Ramadan li Mubarak. Rasoul sallam dir, جاءكم شهر مبارك, finn vinn ver zot enn mwa ki ena labenediksion, benediksion ladan, ena rahmat Allah ladan. Right la. E la, seki mo pe expect, tou dimoun ki pe ekout sa leson la, e ki pe ekoute live, ki pou ekoute apre lor YouTube, zot tou, dan nou latet, nou bizin fer tawba, nou prepar nou. Nimero 2, nou bizin fer lintansion ferm. Allah pe get nou. Ki lintansion ferm? Pou kit kiksoz haram e pou fer kiksoz faraz. Nimero 3, mo bizin aprann. Mo bizin aprann kiksoz faraz e mo bizin aprann kiksoz haram. Mo panse li tre fasil. Answit, kan fini sa, nou koumans met an pratik. Letan nou pe ekout sa bann kiksoz faraz la. Nimero 4, latitid. Latitid, mindset, mind spirit, kouma bizin ete. Kan mo pe ekout sa bann kiksoz haram la, mo pe aprann, seki mo deza pa pe fer, mo pe res lwin avek li, mo dir, Allah tini mwa ferm. Ki mo dir? Fer kouma dir, dir bwar lalkol, enn gran pese. Mo pa bwar lalkol zame. Ki mo dir Allah? To trouve bann ki bwar la, jahannam mem zot plas la. Sa ki mo karakter? Sa ki mo karakter? Oubien, oh Allah, tini mwa ferm ziska mo zwenn twa, mo pa koste avek lalkol. Karakter dan nou latet ki bizin ete. Zot konn enn hadith, bann la amenn enn dimoun plizier fwa dan darbar Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam pou gagn kout fwet akoz li ti bwar lalkol. Dan bann riwayat dir ki Umar radiyallahu anhu dir, fer avoy lanat lor sa dimoun la. Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir, "La tal'anu, pa avoy lanat lor li, malediksion lor li. Fa wallahi," Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer serman lor nom Allah, "innahu yuhibbullaha wa rasulah," ki li kontan Allah ek so Rasoul. Selman li ena febles, li ena mankman. Me kan li ena mankman ek febles, twa pa amenn li dan jahannam, pa to travay sa. To travay konsey li, ed li pou li sorti dan sa haram la. Alor, bann aksion haram ki nou deza pa pe fer, nou demann Allah ki li tini nou ferm ziska nou mor. E bann aksion haram ki nou ankor pe fer, nou dimann tawba e nou sers led Allah e nou aprann kouma pou sorti ladan. Lot kote, bann kiksoz faraz ki mo ena pou fer, si mo deza pe fer, mo dir Allah, tini mwa ferm ziska mo mor, e si ena kiksoz faraz ki mo pa pe fer, ki mo fer, mo dimann pardon e mo sers led Allah. Kler? Sa latitid la kler? Ba bon. Li bon la ou sa pa bon? Bien bon. Ay. Bien, 10. Get rahmat Allah lor nou. Konsernan gran pese touzour la, hein. Rahmat Allah lor so bann serviter. Linn donn nou enn Lislam, enn Lislam ki li match avek natir insan. Natir insan, se, par exanp, li zalou. Natir sa. Li kontan. Natir insan. Natir insan, li kontan fer tamarrud. Li trouv lord Allah, li rod revolte. Natir insan. Natir insan, li pans ver le pese osi. Kan li trouv pese, insan, li kontan fer pese. Parski insan, sa se so natir. Kan Allah inn desann al-Islam, laperfeksion, linn pran kont sa natir insan ki ena febles la, linn donn bann solision pou febles la tou. Konpran sa la? Allah inn donn bann solision pou sa bann febles ki nou ena la. Nou pena febles la. Selman pa bliye ki dimoun la inn fini fer lintansion pou li viv dan lobeisans Allah par fer bann kiksoz faraz e pou kit kiksoz haram. Li fini fer sa lintansion la, la. Letan li ena bann febles, Allah inn desann enn din ki enn solision pou so bann febles. Din la pa pe atann, tansion zot panse ki Allah pe atann ki nou pena pese ditou, non. Allah pa pe atann sa, li. Allah pe atann ki nou fer zefor pou nou sorti dan haram e nou fer faraz. Kontign fer zefor. Li pa pe atann ki enn dimoun pa pe fer pese pe marse lor later. Pa existe okenn insan, apar bann anbiya alayhimus salam, ki marse lor later pena pese. Pa existe. Me sa ena hadith tou lor la, mo pa pou rant ladan an detay. Kapav Sheikh Zoubair inn explike dan lazourne. Ki mo pe dir la? Allah so rahmat lor bann serviter ki fer pese. Get sa la. Allah dir, "In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum mudkhalan karima." Get kouma Allah adres avek sa insan la. E li konpran sa insan la so natir feb, li dir li, get sa insan, in, si arive, tajtanibu kabaira ma tunhawna ankum, ena de kalite pese, gran pese, kabira guna, ek ti pese, sagira guna. To fer zefor pou res lwin avek kabira guna, mo pardonn to bann sagira guna. Subhanallah. Trouve Allah, li pa pe atann enn muttaqi ki pena pese, pa existe enn muttaqi ki pena pese. Tou muttaqi ena pese. Selman li depan degre pese, grander pese, linportans pese la. Pe konpran sa la? Selman enn dimoun ki pena pese pa existe. Savedir pa gagn sa trak la. Selman zefor inportan pou mo kit bann pese dapre so grad. Dapre so grad sa bann pese la. Ena bann grad, ena bann kouler grav, ena bann kouler rouz. Apre li koumans vinn enn tigit oranz, li koumans zonn pal, li desann, desann, li desann oranz, enn tipe zonn pal, li desann, li vinn ver pal, ver, ver, apre li vinn ver fonse. Tou bann pese pa parey. Nou pou gete dan nou hadith la. Kan nou fer zefor pou nou aret bann gran pese, Allah pardonn nou bann ti pese. Koran sa, soura 4, verse 31. E Allah subhanahu wa ta'ala, mo pou dimann zot enn zafer. Am hasiba alladhina ijtarahu sayyi'ati an naj'alahum kalladhina amanu wa amilus salihat. Eski kan nou pe asize la, eski nou parey avek sa dimoun ki pe asize kot bar? Parey, ha? Ouswa sa dimoun ki linn al rod zina pou li fer, li pe al rod ladrog pou li vande ouswa pou aste? Parey? Allah poz kestion dan Koran, kifer zot pe panse ki sa dimoun ki pe fer zefor, li pe leve gramatin, li pe vinn namaz fajar, e sa dimoun ki pe dormi kouma be, pa bizin dir zot ki ete, pou zot pa dir mo tro brit. Alor sa dimoun ki pe res dormi, li leve direkteman 8 er mwin 5 pou li abiye, pou li al travay. Parey, divan Allah parey. Allah pe poz kestion dan Koran, eski zot pran sa de dimoun la parey? Li pa parey. Enn dimoun ki fer zefor pou viv dan lobeisans Allah, e enn dimoun ki viv dan dezobeisans Allah, dan neglizans, li pa parey dan darbar Rabbul Alamin, Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala. Right. Kler? Ena kit kestion ziska la? Bann zenes? Kler net? Taqwa, muttaqi. Right? Nou fini konpran? Be Ramadan, enn lokazion pou nou gagn taqwa. Aster nou pou explik kelke bann gran pese ki nou bizin fer zefor pou nou kite. Right. Enn hadith ki trouv dan Bukhari, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ekout bien, hein, sahaba. Sahaba, li fini konpran sa, li, mo bizin res lwin avek haram. E li konpran gran pese kan li poz kestion. Zot intelizan, bann sahaba intelizan. Zot pa poz kestion lor ti pese. Pourtan, li enn pese. Parski ki fer? Premie letap dan lavi enn mu'min, enn krwayan, se kwa? Se fer faraz e kit haram. E dan haram, ena bann gran haram. Right la? Get sahaba kouma poz kestion. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu dir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "Ayyu dhanbin inda Allahi akbar?" Ki pese kot Allah pli gran? Trwa repons ena ladan. Pa fer shirk avek Allah. Right? Pa touy to zanfan avek laper ki li pou manz avek twa. Nimero 3, pa fer zina, ki to fer zina avek madam to vwazin. E mo finn explike dan Maghrib, fer zina mem, gran pese. Fer zina, nou pou trouve hadis pou vini la, li gran pese. Fer zina avek enn madam ki marye, sa madam ki pe fer zina ki li marye la, apel li enn madam muhsina. Muhsina vedir li deza dan enn proteksion kont zina parski li fini marye. Aster si sa madam la vwazin, katastrof. Parski ena traizon tou ladan. Pena zis pese zina, ena traizon madam la so misie, ena traizon sa dimoun ki pe fer zina la, konkibinn la, avek enn madam so vwazin. Savedir pese lor pese lor pese. Zulumat fawqa zulumat. Sa se deziem. Ek trwaziem, enn zanfan, enn dimoun, li touy so zanfan, li avort so zanfan, li gagn traka, li dir, "Aster la mem, mo ena de zanfan, kas pa pe ase, trwaziem pe vini, al fer avortman, bay, pas kot dokter fer avortman." Ena so ayat Koran ki sit sa trwa la, mo donn zot enn hadis trouv dan Bukhari. La fer trwa. Right. Enn lot hadis, Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu, li dir, touzour dan Bukhari. Zot pou remarke ki kan mo dir Bukhari, mo pa sit bann lezot liv, parski Bukhari se liv ki pli for. Me si li dan liv ki pli for, nou pena pou sit enn liv ki mwin feb, mwin for ki li. Sa liv for la, li sifi. Se pou sa ki mo pa sit, mo pa fer takhrij. Takhrij vedir hadis la inn paret dan tou liv. Li kapav inn paret dan Abu Dawood, dan Tirmidhi, dan Nasa'i, dan Ibn Majah, dan Ahmad, dan Ibn Khuzaymah, Ibn Hibban, li kapav paret dan Musannaf Abi Shayba, Ibn Abi Shayba, li kapav paret dan Musannaf Imam Shafi'i, Imam Abu Hanifa, li kapav paret dan Musnad Ahmad, li kapav paret dan Musnad Al-Humaydi, li kapav paret dan ninport ki liv Sunna. Kan li paret dan Bukhari, se linstans le pli for. Pa bizin sit bann lezot. Me sa ve pa dir ki hadis la trouv zis dan Bukhari. Right? Laba Abdullah bin Mas'ud, li poz kestion la. Ki kestion? Ki pese pli gran? Li pa dir ki pese ki gran. Non, pli gran. Savedir ena gran pese avek ena pli gran pese. Dan kestion de Abdullah bin Mas'ud. Isi, Abdullah bin Amr radiyallahu anhu, li dir, "Ja'a A'rabiyyun ila Nabi sallallahu alayhi wa sallam," enn bedwin finn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ya Rasoulullah, mal kaba'ir, ki bann gran pese?" Rasoul sallam re-explike, fer shirk avek Allah. Thumma, nimero 4, uququl walidain, mal azir anver paran. Sa, si mo ena pou explik lor la mem la, sipa komie ayat Koran, dan Koran inn dir, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana." Allah inn donn lord dan Koran. Komie plas Allah inn donn lord dan Koran pou azir bien anver paran? Zot kone, pli ti mo dan langaz arab, se ouf. Ouf, pa gagn drwa dir mama. Aster mazine nou ki nou pe dir mama, mazine sa bay ki droge la, li ki li pe fer ek so mama, li pe bate pou li gagn sa 100 roupi la, pou li al aste sa sintetik la, li pe bat so mama. Ena inn touy so mama dan kominote mizilmann. Akoz ladrog, li'nn touy so mama. Mazinn sa ladrog la, ki kalite katastrof ki li'nn fer enn mizilman touy so mama. Ladrog sintetik, touy so mama. Anmemtan, doub gran pese. Enn gran pese, li'nn mal azir anver so paran, enn li'nn touy enn dimoun ki li pa gagn drwa touye. De gran pese, ki halat sa? Ki halat? E ki kiksoz ki amenn ver sa? Se lasoulezon atraver le sintetik. Deziem, uquq al-walidain. Fer de. Trwaziem, al-yamin al-ghamous. Savedir, dan sa hadith la, nou gagn de gran pese. Enn, se mal azir anver le paran, laba ti ena trwa, li fer kat. Sinkiem, se al-yamin al-ghamous, vedir, mo fer enn fos temwin, mo fer enn fos witness, mo dir sa loto la, so lakle pou li, mo dir sa larzan la pou bay Adam, lekrete pa pou bay Adam. Mo fer enn fos serman, e mo fer enn fos serman, mo koz manti dan sa serman la, afin ki enn dimoun benefisie avek enn dibien ki pa pou li. Zot kone la ki problem la? Problem eritaz. Parski dan Koran ena enn sistem ki Allah inn mete pou partaz eritaz. Me sa sistem la, li demann enn travay pou ki bann mousalman nou aprann sa sistem deritaz la, parski se enn gran pese si nou fer lekontrer sa ki ena dan sa bann ayat Koran la. Nou'nn ariv sink, sis. Get sa, hein? Enn kou enn sahaba inn poz kestion, ki ete kabair, gran pese? Abdullah ibn Mas'ud, li pli intelizan, li. Li, li dir, ki pli gran pese dan konsiderasion Allah? Set fwa si, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li vini, li dir, "Ala unabbiukum bi akbaril kabair?" Eski mo pa inform zot de bann pli gran, de bann gran pese? Ki'nn arive la? Get diferan fason ki Rasoul sallam ti pe ansegne. Ena fwa, dimoun ti pe poz kestion, li reponn. Ena fwa, li, li poz zot kestion, eski zot pa interese kone ki bann pli gran pese? Mo dir zot enn zafer, enn kout bann frer, atansion, mo gagn somey. Kifer nou pe bizin aprann bann gran pese, bann pli gran pese la, kifer? Pou nou res lwin. Lerla nou rant dan serk de bann muttaqi. Kler? Ale bien, bon, savedir tou dimoun pe swiv. Right. Savedir dan sa hadith la, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Ala unabbiukum bi akbaril kabair?" Eski mo inform zot konsernan bann pli gran de bann gran pese? Zot pe trouve ki pe arive la? Ena enn gran pese, bedwin la inn poz kestion. Isi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir, eski mo inform zot de bann pli gran de bann gran pese? Ki bann sahaba pou dir, non, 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 pa li, nou pa anvi kone, parski kan mo kone, mo pou bizin res lwin avek li. Sahaba ki dir, bala ya Rasoulallah, definitivman, wi, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallam dir, fer shirk avek Allah, mal azir anver paran, nou'nn deza fini site. Wa kana muttaki'an fajalasa faqal. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti pe alonze kan li ti pe koze. Ekout sa bien la. Kan li'nn reponn, fer shirk avek Allah, li ti dan pozision, kouma dir, dan kreol nou dir, ti pe kas enn poz, kouma dir. Mo konpran la, lor enn takkaya, enn soz, li pe alonze, li pe koz touzour, eski mo inform zot de bann gran pese? Bann sahaba dir, wi, definitivman, ansegn nou, inform nou. Li dir, fer shirk avek Allah, mal azir anver le paran. Lerla Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li drese. Kan drese la, ki arive la? Hein? Ti pe alonze. Pourtan, li'nn koz shirk. Li'nn koz mal azir anver le paran. A se pwin la ki'nn arive, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li drese, li asiz kare kare, li dir, ala wa qawla zour wa shahadatu zour. Fos temwagnaz oubien parol mansonz. Qawla zour vedir parol mansonz, shahadat zour vedir fos temwagnaz. Alor, ena riwayat dir li'nn dir shahadat zour oubien qawla zour, ena riwayat inn dir li'nn dir toulede, parol mansonz oubien fos temwagnaz. Me seki li demann latansion isi ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe alonze kan li ti pe koze, kan inn ariv lor fos temwagnaz, li'nn drese. Kler la? Sa se nimero 6. Ekout sa enn instan. Abu Hurairah radiyallahu anhu, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat." Res lwin avek set pese destrikter. Get sa fraz la, aster. Pa parey ditou. Enn kou akbarul kabair, ayyu dhanbin akbar, enn kou kabair, sa enn kou la akbarul kabair, sa enn kou la li dir, "Ijtanibu as-sab'a al-mubiqat", res lwin avek sa set pese destrikter. قالوا يا رسول الله. Bann sahaba poz kestion. Lefet ki mo dir Rasoul aret la mem, ki arive? Hadis la, la kouma pa arive? Mo dir zot la, res lwin avek set pese destrikter la. Apre nou dir korek, leson fini dan lakaz. Non, bann sahaba, zot pa pou les sa trankil, zot. Sahaba poz kestion. يا رسول الله، وما هن؟ Ki sa set pese destrikter la, les nou tande. Savedir zot pou bizin gard sa notes la, kan mo avoy sa notes la, kouma mo pou kone konbien aksion mo pase oubien konbien aksion mo fer? La, zot zis pe ekoute, mo pe met zot dan enn mood pou ekoute. Me nou pa pou kapav aprann par ker tou sa bann pwin la, aster la. Dayer, ena plis ki Imam Zahabi dan so liv Kitabul Kabair, li mansionn 70 gran pese. Konbien? 70. Alor, kouma nou pou aprann sa par ker? Si mo pena mo notes, mo pena mo notes, mo pena mo checklist, checklist. Wi, nimero 1 mo pase, nimero 2 mo fail, nimero 3 parfwa, parfwa. Bizin kone. Right. Set. Nimero 1. Toultan nimero 1 ki ete? Shirk avek Allah. Mo pa gagn konpran dan tou, bann frer, bann ser ki pe get mwa live. Mo dir zot enn zafer. Me dan tou repons ena shirk premie, me ummat Muhammad, nou pa'nn fini amenn iman, nou? Hein? Nou fini amenn iman? Me kifer dan tou repons premie shirk, kifer? Savedir parski ummat pa pou fer shirk, oubien parski ummat Muhammad pou fer shirk? Si pa ti ena ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pou komet shirk, zame sa repons la ti pou existe. Parski Allah pa pou donn enn lansegnman ki pa existe. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa pou dir nou res lwin avek enn pese ki pa existe, pa posib. Alor, dan hadith la, premie se shirk. Nimero 2, as-sihr, lamazi. Nimero 3, قتل النفس التي حرم الله, touy enn dimoun ki pa dapre sharia ki'nn donn drwa. E dapre sharia la, pas par lakour sa, hein. Atansion, nou panse sakenn li anvi inplimant sharia par limem, li ale, li trap enn dimoun, li sot so pwagne, li sot so likou, apre dir dan Koran inn dir. Fer atansion, pa fer sa. Pou al rann kont kot Allah pli grav ankor. Nimero 1, shirk. Nimero 2, lamazi, sihr. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li'nn dir, من أتى كاهنا, selwi ki'nn al kot enn kahin, enn selwi ki donn informasion ghaib, kouma nou get dan kart, nou get dan boul, nou get dan lalinn, nou gete, nou koz informasion ghaib, nou pa gagn drwa mem ouver dir, mo chek enn kou ki li pe dir. Si mo chek enn kou ki li pe dir, 40 zour mo namaz pa konte. Fer atansion. E si mo krwar li, mo sorti andeor Lislam. Hein? Bann la dir, madam, mo'nn bliye madam la so nom. Madam la dir ou li bat so kart, apre li dir sa pou ariv sa, pou ariv sa, pou ariv sa. Mo selman dir, mo pa krwar li, mwa, selman mo zis pe ekout enn kou. Zis ekoute, 40 zour to namaz pa konte. To krwar li, to perdi to iman. Ena dimoun li get oroskop, alor bann la dir li, bann intelizan inn ne dan mars, bann intelizan, bann fou inn ne dan lavril, bann ki, sipa, bote inn ne dan zin, dimoun la nek asize nek li mem li. Dan realite, pena nanye. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki li al kot enn selwi ki donn informasion ghaib, li'nn al kot li, 40 zour so namaz pa konte. E si li krwar li, فقد كفر بما أنزل على محمد, li'nn fer koufr lor seki'nn desann lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nimero 3, se قتل النفس, touy enn dimoun. Nimero 4, se أكل الربا, li manz lintere. Kler? Manz, ki ete? Lintere. Bann la dir parey sa, profi ek lintere parey sa, tou parey, tou li parey. Inkrwayab sa. Bann dimoun de nos jours pe dir sa parol ki Allah inn dir dan Koran. Dimoun pou dir konsernan lintere, seki zot pou dir, seki zot dir de nos jours, sa mem fraz la koumsa mem ena li dan Koran. Kone ki mo pe dir la? Ale ekoute. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Allah ki dir, bann dimoun la dir, be riba avek profi, mem zafer sa, komers ek riba. Allah dir, non, komers mo'nn fer halal, riba, lintere mo'nn fer haram. E dimoun la pe dir sa, be ki diferans ena? Ki diferans ena? Be sa diferans la, Koran pe dir non. Be Koran pe dir to pou dir sa, e to dir sa mem. Koran dir, ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا. La, biznes avek lintere, parey. Allah dir, وأحل الله البيع, Allah inn fer vinn halal le komers, وحرم الربا, Allah inn fer riba, lintere vinn haram. Right la, nimero 4. Nimero 5, أكل مال اليتيم. Savedir, tchatcha la, li, So frer inn mor, so madam, laba la, madam la osi pa la, ena bann dibien pou sa zanfan la, li asize, dir ou, li devor sa dibien de sa bann zanfan la. Kisannla pou kone? E lor la, li gagn drwa de signatir labank. Ala pli problem ankor. Dir ou, li ale, li nek tire, tire, kan zanfan vinn gran, pa res nanye pou li. Manz larzan de bann orfelin. Nimero 5. والتولي يوم الزحف vedir, lager inn deklare divan nou la, nou dan terin lager, lager inn deklare, mo kit terin, mo sove. Sa se nimero 6. وقذف المحصنات المؤمنات الغافلات. Fer atansion avek sannla. Nou trouv enn madam pe sorti toulezour, nou dir sa madam la, sa li pe tronp so misie. Li gete madam la pieuse, li gete madam la, li pe al ed so mama, sou permision so misie, li gete madam la, li ghafilat, li pa kone ki bannla pe met sa akizasion la lor li, e li enn mu'minat, li ena iman, e enn muhsinat, li pe protez limem kont haram, me selman bann dimoun pe koz sa madam la san okenn prev. Apre sa, قذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Sa se set gran pese. Sa kapav dir mwa tou le set, mo donn li enn kado. Yalla. Aret dormi laba la. Set. Shirk. Lamazi. قتل النفس. أكل الربا. أكل مال اليتيم. Hein? Nimero 6, التولي يوم الزحف. Avek setiem ki ete قذف المحصنات الغافلات المؤمنات. Dakor? Set. Nou'nn ariv 11 la. Nou kontigne. Inshallah, donn mwa 5 minit. Zot fini gagn lespri. Lespri la, se kwa? Se ki aprann ki bann kiksoz ki bann kabair, answit res lwin avek li, se led Allah. E si nou deza lwin avek li, remersie Allah e demann Allah tawfik ki ziska nou mor, nou res lwin avek sa bann haram la. Abdullah ibn Amr radiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Li dir, ekout sa enn kou. Ah, bann zenes, ekout sa bien. إن من أكبر الكبائر. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so fason explike, diferan metodolozi. Ti mama kestion, ti mama li donn sahaba. Li donn zot shawk, li donn bann sahaba shawk pou konpran, pou esey konpran. Li dir, ki li dir? إن من أكبر الكبائر, parmi bann pli gran de bann gran pese, ki li dir, أن يلعن الرجل والديه. Ki enn dimoun, li anvway malediksion lor so mama, papa. Dir mwa ki kestion bizin vini la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه, parmi bann pli gran de gran pese, se kan enn zanfan, li anvway malediksion lor so paran. Ki kestion bizin poze la? Eski li posib sa? Kouma li kapav posib ki enn paran, de nos jours, nou ena li, direk, direk? Se pou sa ki halat ki nou pe viv azordi, se enn halat danzere. Bien souvan, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn montre nou bann benchmark, gran pese sa, nou depas sa limit la tou. Konpran mo pe dir la? Par exanp, dan Koran, lomoseksualite, lomoseksualite, Koran inn defann. Right la. Mo pa kone bann parlmanter mizilman kouma pou al vot sa, mo pa gagn konpran. Ekout bien la. Dan hadith inn defann. Me aster bestialite. Sa la ki pou fer sa la? Imazine dan sertin pei Lerop, zot pe travay pou legaliz bestial sex. Ki zafer ki Koran inn defann la? Lomoseksualite. Imazine ki insan aster li, li pe persiste dan sa haram la, li depas sa, li koumans koz laseksualite avek lezanimo, e li pe koz set fwa si legaliz laseksualite avek lezanimo, les omoseksualite, boukou plas inn fini legalize. Ekout bien la. E sa enn kou la, bann dimoun ki pou sorti kont sa mal la, zot, zot vinn or lalwa. Kote? Kote? Pa inn depas kominote Lut alayhi salam? Kominote Lut alayhi salam, Allah desid pou detrir zot kan zot inn fer piblisite de lomoseksualite. Konpran bien. Ki zot inn fer? Me zot pa'nn fer legalizasion de lomoseksualite. Zot pa'nn fer li vinn enn lalwa ki kan enn dimoun vini anpes zot fer lomoseksualite, li rant dan prizon. Azordi zour, dan boukou pei, mo pa kone si Moris inn fini vinn koumsa, kan ou pou sorti kont LGBT, ou pou al dan prizon, parski ou pe lager kont enn lalwa etabli. Sa li pli pir ki qawm Lut alayhi salam. Bon. Right. Bann sahaba dir, "Ya Rasulallah, kayfa yal'anu ar-rajulu walidayh?" Kouma enn personn li kapav avoy malediksion lor so paran? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, "Yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli, fa yasubbu abahu wa yasubbu umma." Li dir sa zenn garson, sa dimoun la, li, an kreol, zoure. Mo pa kone ki mo franse mo kapav servi pou zoure, mo pa pe gagn dan tradiksion, mo met koz pa bon. Letan li zour paran de sa dimoun la, dimoun la zour so paran. Kan dimoun la zour so paran, finalman, kisannla ki gagn zoure? Pov mama, papa pe asize dan lakaz. Ki kalite realite de sa lansegnman la? Ki kalite nou din, enn din ki haq, enn din ki vre? Right la? Sa se nimero 12. 13. "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharra min kibr." Pa pou rant dan jannat selwi ki ena enn lagrin moutard dorgey dan so leker. Ale, right. Fer koumadir mwa la, mo pa dir fer koumadir, mwa mo ena lorgey. Mwa mo ena lorgey, mo sorti Larabi, mwa mo konn sink langaz, mo ena master dan administrasion, mo ena master, mo fer master dan akida, mo enn direkter, mo travay direkter. Savedir mo ena lorgey e toultan mo pli kone ki tou dimoun. Aster fer koumadir, letan mo ekout sa leson la, mo anvi fer tawba. Kouma mo pou fer sa aster? Kouma tir sa? Hein? Kouma pou tir sa? Mwa lakaz nek sorti sa, li sorti. Kouma pou kone? Kouma mo pou kone mo ena, mo pena? Mo pou kone mo ena, mo pena, kan mo get ayat Koran ek Sunna pe paret devan mwa, kan mo pe trouv lansegnman, mo vinn dan Jumma, mo trouv imam pe koze, li pe koz, par exanp, enn madam ki pa kouver, ou kone misie la ki fer? Li rod enn lager avek sa khatib la. Li met enn fos sarz lor sa khatib la, zis parski li pa pe dakor, parski khatib la pe koz enn size kot li, li form parti ladan. Dan plas ki li remersie Allah subhanahu wa ta'ala, ki linn vinn dan Jumma, linn gagn enn mesaz kot pe montre li bann mankman ki ena, ki li remersie Allah, Allah inn montre li so bann erer avan li mor, ki li fer tawba, li al retourn ver Allah, li koumans lager li. Right la. Pa bizin mo dir zot nimero 14, namaz. "Ma salakakum fi saqar?" Selwi ki kit namaz, ki fer zot dan jahannam. "Qalu lam naku minal musallin." Nou pa ti parmi bann ki fer namaz. Bann la dir papa la, li ti pe vinn fajar, li dir beta la ankor zenn, 14 an, 15 an, li ena, les li dormi, li fatige aswar, li get football ziska 1 er dimatin. Parski match la ti koumanse minwi, er Moris, letan li fini, savedir 2 er mwin 10, me zanfan la inn al dormi enn tipe tar, li pe al fajar li, li dir pa deranz zanfan la, les, to kone Betty, les li dormi parski li inn al dormi tar yer. Koumsa deroule, ha? Pa koumsa? Ankor tipti zanfan la, 14 an, li ankor tipti. 14 an, li kone dan portab kot pou rantre, kot pou sorti, hein? Fer atansion. Komie tifi inn fini vinn ansint de bann zanfan de 13 an, 14 an dan pei la, la? Ou sa kan sok la pou pas dan mo lakaz, lerla ki mo pou pran konsians aster. Aster mo vinn rod imam, to antour twa imam. Ena enn sistem, kouma enn beze vinn dan mo lakaz, kouma enn problem vinn dan mo lakaz, premie dimoun ki ansarz, imam. Bann imam de nos jours la, pa kone ki zot fer, zot pa sorti lor sime. Oh, mo bizin sorti lor sime, mo al veye, mwa, enn tifi mousalmann, so papa inn pran li, met li dan bis, li met enn zip kourt pli ot ki so zenou. Mwa, mo bizin gagn traka, mwa get sa tifi la, kan dime, dime, bann pran li, inn ale. Ki ariv sa kominote la? Non, pran ou responsabilite. Sakenn pran so responsabilite. E bann misie pran responsabilite kouma misie, pou pa dir zom, tansion zot trouv li tro for, e bann madam pran zot responsabilite antan ki bann mama. E bizin trap for, kot nou ete la, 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 bizin trap for, si pa trap for, ou perdi ou zanfan. E pa zis perdi zanfan, ou kapav perdi zanfan ek ou madam ek ou mama osi anmemtan tou aster. Ou tann ki mo dir la? Mo dir zot, enn garson 21 an pe fer zina avek enn madam 71 an. Ki zot pou dir mwa la? Koumsa mo pe dir, sa misie la, si pa pran kont, li pa amenn so rol dan lakaz, e li pa amenn ledikasion din rant dan so lakaz, e li pa fer inplimantasion din dan so lakaz, li perdi so tifi, so madam ek so mama osi. Sa se halat ki nou pe viv azordi. Mwa, mo ena ka ki mo pe okipe, enn garson 21 an, swa 19 an, ar kisannla ki li pe gagn rapor sexiel haram avek enn madam 70 an. Si ou al zwenn bann dimoun ki lor terin, bann la pou dir ou. Li kapav pa 70, li kapav 68, 67, me selman lao 60 an, mo pe rod dir. Tansion, si enn kou enn bay vini, dir mwa, "Ale montre mwa sa ka la enn kou." Si ena dimoun koumsa ki li panse, li. Right. Salat. Salat. "Ma salakakum fi saqar?" Qalu lam naku minal musallin. Sa nou pa ti parmi bann musallin. Answit, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir de group dimoun ki pa pou rant dan Jannat, mo pa ankor trouv zot. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena de group dimoun ki pa pou rant dan Jannat, e mo pa ankor trouv zot, li dan so lepok, li pa ankor trouve. Enn ladan ki ete نساء كاسيات, tande bann ser lao, عاريات مائلات مميلات رؤوسهن مثل أسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة. Ki ete sa? Se bann madam ki'nn abiye, e kan zot inn abiye, zot parey koumsi dire zot pa'nn abiye. E li dir, مائلات مميلات, مائلات vedir kan zot marse, ou kone marse pou fer interesan. E anplis, zot donn leson kouma bizin marse. Sa se deskripsion Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dir, zot pa pou rant dan Jannah, ولا يجدون ريحها, e zot pa pou mem santi parfin Jannat. E Rasoul dir, pourtan parfin Jannat, gagn li depi tre, tre lwin sa. Savedir ki kantite lwin bann la pou lwin avek Jannat, sa osi rant ladan. Ekout sa la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يسرق حين يسرق وهو مؤمن، ولا يشرب حين يشربها وهو مؤمن، والتوبة معروف. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn dimoun, li pe fer zina, dan ler ki li pe fer sa zina, laksion zina, li pa enn mu'min, li pa enn krwayan. Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, dir, so iman kit li, res akote. Kan li fini fer zina la, iman la retourne. Ki arive si li mor dan sa halat la? E inn dir sa pou trwa aksion. Fer zina, bwar lalkol, e trwaziem, kokin. Kler la? Right. Jabir radiyallahu anhu dir, kitsoz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir, أخوف ما أخاف على أمتي, kitsoz ki mo pli gagn traka pou mo ummat, se aksion de qawm Lut alayhi salam. Ki ete? Dan Larabi. La pe koz konesans de koz la. Bann ki fer drifting. Bann ki fer drifting la, ena enn jamaat drifting, omoseksyalite, bann la pran ti garson, ramase depi dan lekol, amene fer seksyalite. Dan Larabi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, 1443 bann ane de sela. Mo pa vinn koz Moris la, mo pe koz zot dan enn plas kot wahi inn desann. إن أخوف ما أخاف على أمتي عمل قوم لوط. Kitsoz ki mo pli per pou mo kominote, se aksion de qawm Lut alayhi salam, e mo fini fer so detay sa la. 19, 20. Bann ser, si pe dormi, kas somey. Mo donn zot enn ti kado. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, اثنان لا تجاوز صلاتهما رؤوسهما. De group dimoun, zot namaz pa mont pli ot ki zot latet. Enn namaz la, li pa monte, li pa al kot Allah pli ot ki zot latet. Enn ladan, se enn esklav ki'nn sove depi kot so met. Zot kone, ou fer enn travayer vini, bon, anfin, mo pa kone si Moris osi, mo kone fini koumans gagn sa problem la. Dan Larabi, enn dimoun, li ale, li pey viza, li pey tiket, li pey bann fre gouvernman, li fer enn travayer vini, travayer la kouma rant dan pei, li sove, li al travay enn lot plas. Dan Moris osi, mo kone bann dimoun pe gagn sa difikilte. Mo pa pe koz li pe fer zouloum la. Nou pa pe koz zouloum. Nou pe koz travayer la, li, li'nn fini aksepte pran viza, li'nn fini sign kontra, li'nn dakor lor tou zafer. Kan li vini, li pe gagn tou seki bann la inn dir pou donn li, pe donn li. Selman ki li fer, li sove. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, enn esklav ki sove depi kot so met, right, so swalat pa mont pli ot so latet. Deziem la ki ete? Deziem la. وامرأة عصت زوجها حتى ترجع. Enn madam ki dezobeir so misie. So swalat pa mont pli ot ki so latet. Sa size la, si ena mo pou koz sa la, kifer nou pou bizin fer fajar la, e kifer ale, ale, mo pa pou kapav sorti deor lor sime. Parski dan nou lepok, kouma dir, madam ekout misie la, kouma dir, lesklavaz sa, kouma dir, ou pe dir, kouma dir, bann madam pe rod fer emansipasion de la fam, kouma dir, pou gagn jannat ar sa. Zot gagn anbete ek sa sistem emansipasyon, ki ete emansipasyon de la fam? Rasoulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dir nou bann ser, إذا صلت المرأة خمسها وصامت شهرها وحفظت فرجها وأطاعت زوجها قيل لها ادخلي الجنة من أي باب شئت. الثمانية. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir si madam la, li fer so swalat, li gard so roza, li prezerv so chastete, savedir li pa paret devan enn ghair mahram, exsepte avek so jilbab, e li prezerv so chastete, e katriem, li obeir so misie, li rant dan jannat par laport ki li oule. Parski li depan ser la ki li anvi fer. Li anvi gagn anbete avek sa Lerop ki li lontan li ti pe konsider madam kom lisien. E Lislam inn donn sa madam la so loner antan ki enn mama, antan ki enn tifi, antan ki enn madam, inn donn li so drwa, inn donn li so hak, e dan bon aksion, li ek misie parey. Dan bon aksion kot Allah, وهو مؤمن, so aksion parey, من ذكر أو أنثى, ki enn misie ou enn madam ki fer bon aksion dan konsiderasion Allah, zot parey, zot rekonpans parey, zot daraja parey, me ena diferans ant misie ek madam. Enn madam res enn madam, enn misie res enn misie. Si madam la rod amenn rol misie, e misie la amenn rol madam, sosiete degringole. Kler? Right. 21. Relasion familial. لا يدخل الجنة قاطع رحم. Selwi ki kas relasion familial, pa rant dan Jannat. Hadis dan Bukhari, dan Muslim. Aster Rasoul صلى الله عليه وسلم dir, ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها. Azordi, bann ki dir, to kone madam la, mo belser ti koumans lager la premie. Me kan li koumans lager la premie, ki to bizin pa kas relasion. Lerla apel sa al-wasil, selwi ki ranforsi relasion familial. Konpran bien. Bann dimoun ki dir, sa lot la, mo pa pou koz ar li, ar mo ser, mo pa pou koze, ar mo frer, mo pa pou koze, parski li'nn lager ar mwa. Non, kan li lager ar twa la mem ki to bizin kontigne gard sa relasion familial la. Lerla apel li wasilu, sinon apel twa qati'u, apel twa koupir, to'nn fer koupir relasion familial. Se pa kan tou bon, lerla apel sa relasion familial. Relasion familial, dapre seki lansegnman Rasoulullah صلى الله عليه وسلم, se kan bann la inn lager, dan sa moman ki'nn fini lager la, twa to gard bon relasion. Kler? Sa se parol Rasoul صلى الله عليه وسلم dan Sahih Bukhari. E dernie, لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم المشتبهين من الرجال بالنساء ولعن المشتبهات من النساء بالرجال. Rasoul صلى الله عليه وسلم inn avoy lanat lor bann madam ki imit bann misie e bann misie ki imit bann madam. Imite dan tou kitsoz, imite dan koze, imite dan abiye, imite dan karakter, imite dan labiyman, imite dan tou zafer. Rasoul صلى الله عليه وسلم pa'nn dir zis linz la. Li pa'nn dir, Rasoul صلى الله عليه وسلم inn avoy lanat lor bann madam ki abiy kouma misie. Zame inn dir abiy kouma misie. Li'nn dir bann madam ki imit misie, e li'nn avoy lanat lor bann misie ki imit madam. Dan tou kitsoz. Parski de nos jours, ena boukou dimoun met kanson, selman so karakter, karakter madam. E ena boukou madam met rob, selman so karakter, karakter misie. Parski li imit misie, li travay biro, li manager, li amenn rol misie. Kan li amenn rol misie, li vinn dan lakaz, li amenn rol misie mem. Li amenn rol misie partou. Me li ti krwar li misie. Me sa osi rant ladan, parski Rasoul صلى الله عليه وسلم inn dir, lanat Allah lor enn madam ki imit enn misie, enn misie ki imit madam, nou demann dwa avek Allah سبحانه وتعالى. Sa se kelke explikasion. Mo'nn fini dir tawba. Apre tou sa la, tawba, nou fer tawba, la, aster la, Allah sanz tou move aksion an bon aksion. Alor, seki mo pe demann bann frer ek bann ser, pa bizin gagn per, sa se enn konesans, nou fer tawba, nou dimann Allah pardon, Allah pou pardonn nou, e kan li fini pardonn nou, li pou sanz nou move aksion an bon aksion, anmemtan nou koumans met lintansion ferm pou mo met an pratik kitsoz faraz, e mo kit kitsoz haram, e sa Ramadan la, li pou vinn enn Ramadan spesial pou nou, inshallah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inshallah, semenn prosenn, nou pou rant dan enn nouvo size. Inshallah, touzour preparasion pou Ramadan. E sa notes la, inshallah, demin zot pou fini gagn notes la lor group. Bann ki pa pe gagn notes, zot bizin remet zot nom lor enn papie, zot donn mwa, apre mwa azout zot nom dan group pou zot gagn zot leson. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.